This day, 2 years ago, Fatima's life changed forever. يعني كانوا أسوأ لحظات بحياتي، يعني من إما ولدت ما مر علي يعني أصعب من هذيك اللحظة. إما أخذوا جوزي قدامي وأنا ما عم أحسن أعمل له شيء. Fatima's husband was arrested at a checkpoint in Syria, never seen again. News of his death was delivered to the family without his body. يعني كل واحد بيموت بندفنه، أنا جوزي ما دفناه. يعني أنا زعلت، بس الروح راحت لعند ربها يعني، فهالجثة شو ما صار فيها خلص يعني. He left Fatima a widow at 17, caring for their 3 sons. حياتنا كانت كتير حياة حلوة يعني، بس ما كملت معنا. كنا مبسوطين مع بعض يعني، وعايشين حياة حلوة يعني. جوزي كان حنون يعني، كان يحبني وكنت أحبه. Laden with grief, Fatima fled to Zaatari refugee camp with her children. There are a lot of selections here, all of which are very, very good. Few weeks ago, the now 19-year-old single mother enrolled in a photography course. She knew she liked taking pictures, but didn't expect to find in photography an escape from grief. The pictures on her son's foreheads are the pictures of the father. It makes it very strong. خيالي كان محدود يعني، لأن ما في شيء يعني، ما في طريقة إني آخذ هالصور فيا وأعبر عن خيالي بهالصور. بس لما صارت عندي الكاميرا يعني إنه صرت أوسع من خيالي يعني. During the 2-week course, Fatima produced striking images accompanied by poetic text. أنا أمن بطلع بصور بالكاميرا بحس بالثقة بنفسي، وبحس يعني إنه أنا عندي موهبة ولازم أطالعها. بحب أنقل واقع العالم، كمان بحس إنه هيك بحس بالحرية يعني. بشيل كل الحواجز على جنب، حاجز الخوف، الخجل، كله بشيله أمن بحمل الكاميرا. For the dream assignment, Fatima delved into some of her dark nightmares. She staged this photo, in which she imagines the death of her son. أنا مرت علي كتير هيك شوفات بحياتي يعني، يعني شيء عادي إذا شفته بالمنام. But alongside haunting images are more optimistic ones. Thank you. Today, course teacher Brendan Bannon is handing Fatima large prints of her work. He himself is very much struck by her maturity. I was really moved to see the way that you went from the dark of the dreams, but found so much more to express. شفت عالم تاني يعني، إنه اختلطت مع الناس، شفت ناس غير، يعني صار شيء جديد بحياتي. يعني من شفت مثلا إنه من أنا عم صور هن عم يهتموا بصوري، فهذا الشيء شجعني أكثر إني أنا أصور وأطلع من حالة الانعزال والحزن وهيك. بحلم أدرس وأدرب التصوير، إن كان أطفال وإن كان كبار. يعني بحلم إنه يصير عندي معرض تهتم العالم بصوري. Fatima says her past will forever be present in her work, armed with a camera and the confidence that her lost loved ones would be proud, she can now look at the future from a different, more positive vantage point.